aijja no. Yián de asé 2023, 24 tarík Septemborot. 2023, 24 tarík Septemborot. Yáni Bangladecór maze Cek Hasinar douror maze iín de asé, añára dec denanor maze táki, yiánor torfóttu de asé, kúla tamagar maze abas tulíl de, hotá iín. Te detail no zair, onora zara English buzó, fúnile buzí faribá. Foila cúrur maze añára dec denanor maze táki, e decór hókumotor cúkuriya, cáb ókkolor, pablik ókkolor bendá cúkuriya. Kiyólla hoilé e dece añára beci beci rahám gorom goijjé, hatta aijja foijjonto gorát asé. Mumkin Rohingyalla kissú bálai goríbo de zai sódo de yiáne. Zedún onora dekór, ICC, ICJ óite loi, United Nation óite loi, ere de asé, Rohingyar mutallek zedún gorí zar, iín bekkún dece yiánor rahám koromor zoriya. E decór hókumotor adde, e decór cáb, añára fura Rohingya koume cúkuriya adai goijjum. Mazid Allah itarare hefazot gorouk, mazid Allah toufik douk. Bana sirif Rohingya no, duniyar kuna kuna zedún musolman ókkol asé, musolman baade oinno koumor uddúa dece yiáne beca beci musaada ókkol goijjé yó, gorát asé. Dece yiánor cúkuriya añára onora bekkúne goijjum, fañs wokto nomazor maze dua goijjum, e decór hókumotolla, e decór cábolla, mor báiyain. Te hás gorí dece yiánor maze añára de asé refugee hísabe raikké de. Hé, añára ere kissú báin de hoi no fari, añára dece yiánor maze, mone goró de, añára ehón de ere aiccí de, aijja eto bosór, oto bosór, añára fuain sai de, giya cáhada faiyé, e decór foida aiccí, iín no. Iín añárare dece yiánor maze refugee hísabe raikké de, buijjó né? Te añárare refugee hísabe, añárattu refugee yián hoiyóre añárattu mehsus no ór. Kiyólla añárare éilla gorí cúndor gorí raikké de. Buijjó né, añárare refugee zendilla gorí raká óitte no raké. E decór uggwá am oinno koumor dóilla, yíattún aró cúndor gorí ador muhábbot gorí añáralla alek kanun banai, alek de asé, immigration-or iya ókkol, hókumotor idara ókkol banai, alek kanun banai, ein gorí alek gorí añára de asé rahám gorom gorér de iín, dehór onora, oinno koumottún aró añára cúndor gorí raikké de hísabe, añárattu refugee yián dilor maze nái, kiyólla fuain dóilla añárare dece yiáne ador muhábbot gorér, mor báiyain, e decór hókumot ar decór cábe. Ei zonne mumkin incállah, yiáne añárare goríbo, job tok, añárare de asé, hás gorí Rohingya koumore, oinno oinno koum zendilla Arkanor zominor maze de asé, Bormar decór maze, mani, right wala, hók wala, endilla hók loiyóre dece yiáne añárare foóñsai dibo de, yiánor, endilla añára, mani, dece yiánor maze endilla, yar agottú guzori giyé de sodor ókkol dece yiánor maze hoi giyé de asé Rohingya ókkolore, buijjó né? Te aró, mumkin dece yiáne añára de asé, rahám korom gorí nizor hók loi oinno koumor dóilla Arkanor zominor maze foóñsai dibo de, yián añára, mani mone gorí, kiyólla beci hoile beci rahám korom goijjé ar gorát asé dece yiáne. Aijja foijjonto zedún dehór onora, iín bekkún dece yiánor rahám koromor zoriya, dece yiánor modotor zoriya Rohingya koum aijja. Añárar mamla ICC court-ot, ICJ court-ot, ore ore solor de iín, hatta aijja foijjonto. Buijjó né mor báiyain? Ere hodún báiyain hoi no fare. Hé, bout, bout báiyain dece yiánor uore, yani, mani, bod nozore sa, lekin hé no mor báiyain, golot. Aijja foijjonto hono dece, hono leader, hono murubbi, hé, United Nation foijjonto zedún mamla goijjé, hono Rohingyar murubbiye gorí no fare, hono Rohingyar de asé activist-e gorí no fare, hono ekkán dece añárare gorí diyé nai, illa dece yiáne. Hatta aijja añárare de asé genocide goijjé de yiánor mamla uddúa, hé, Gambiyare usong gorai di, mani Gambiyare wokalat diyóre Rohingyar mamla, yián genocide-or mamla, ICC court-ot, ICJ court-ot, United Nation-e salat dudda, e dec yiáne, hotá buijjó né? Yiánor hókumotor rahám koromor zoriya mor báiyain, buijjó né? Hatta aijja foijjonto. Mumkin incállah añára dece yiánor uore foila cúrur maze Allar uore borosa rakí, baade dece yiánor uore añára borosa rakí, itará añárare bálattú bála, háirottún háir, añárare behétorottún behétor, añára Rohingya koumolla gorí zaibo de yián. Mani mone gorí incállah Allah itarare mazid toufik douk, Allah hefazot gorouk. Bekkúne dua goriba, dece yiánolla, yiánor hókumotolla. Wokto honna loi soledde September masor aidde 30 tarikor maze ziba Amerikar New York cóoror maze Kula Damaga Atu Atu elaka angor de asé uggwá ziba boitók goribo. Ibar maze, de asé tará demand hísabe, duniyare deháibolla buli ore uggwá ziba hortal goriba buli hoiye Rohingya refugee camp-or maze. Iba de asé aijja goijjé de yián Western News hoódde, Western News media ttú aijja tuli ainné, zará Burmese no buzó, añí baiththá gorí onorare hotá gán buzái di, Allar modot loi mor báiyain. Ettú legedde Western News, September or 27 tarik, aijja tarik eriya. Ettú legedde Bangladecor Cox's Bazar Kraeng elakar maze asé de Musolmanor Rohingya refugee camp or maze. Hé, Musolmanor hoi lekíbo, Rohingya hoi no leké, Bangali yó no leké. Yar age de asé Daw Aung San Suu Kyi ye Rohingyare de asé Arkanik Muslim, Arkanor Musolman en hoide, yián uddá Moge elle kam no gore. Yiánolla buli de hodún hortal goijjé ei Moge. Buijjó niya? Bangali, Bangali hoito. Ei aijja de asé, fidar zoriya ina. Fidar zoriya aijja Moge ki hoór? Hé, Rohingya no hoór aijjó. Musolman en hoódde, Aung San Suu Kyi nam dil de yián hoódde. Buijjó niya? Yián part arekkán ikká no zair, onora buzibálla hoódde. Ere lekédde Western News ottu, Bangladecór Koksbazar Keraingor maze asé de Rohingya refugee kempor maze de asé, e Musolman ókkole Mog bagi, de asé zinna, Mog bagi ókkol asé, ibá de asé uggwá, mane kotol goriya group, katel group en hoiyóre de asé September or 27 tarikor din ítara, ítarar uore elzam diyóre ítara de asé hortal goijjé buli zana giyé en hoór. Yáni cóto lekédde ကုလသမဂ္ဂ အထွေထွေညီလာခံ, zennúa ကုလသမဂ္ဂ အထွေထွေညီလာခံ maze zennúa boitók gorí, ibáre de asé añára cusu gorí, istekbal gorí, en hoiyé hoiyé, ar de asé Bangladecór refugee kemp or maze asé de Musolman ókkol, ítara de asé zibá giya goijjé, sende ibá goijjé, ibár maze de asé Mog bagir de, Mog bagi zin asé e party, ítarare de asé ibá uggwá katelor group, ibá uggwá dhahaitor group, iín uggwá criminal group en hoiyóre, ítara de asé ibár maze duniyar hañsé de asé muúntu abas tuille en hoó. Buijjó né? Yáni cóto lekédde Musolmanor dhók asé, esa kaum zibá asé, refugee kemp or maze asé de ítarare de asé, izzotor sáñte ítara zagar maze ítarare de asé zai faribálla buli de asé ကုလသမဂ္ဂ ညီလာခံ or maze de asé yiáno faisala goríbálla buli ítara de asé aros goijjé en hoór. Zibá muúntu boitók goríbo, ibár maze de asé Rohingya refugee ókkol izzotor sáñte tará zagar maze tará zai fare fán, ကုလသမဂ္ဂ ညီလာခံ or boitók zenná óibo, ibár maze de asé faisala gorí dibálla tará yiáno aros goijjé en hoór. Te yar nicottú lekédde Mog bagi e party ibáre de asé lumiyudun tábbiya goré de group, ibá ítara de asé, hé, ibá uggwá criminal group, ibá uggwá katel group en hoiyóre de asé tarár uore elzam diyóre ere abas tuille ítara en hoór. Yáni cóto lekédde Musolmanor uore de asé zin insaniyotor hélaf zulum ókkol goijjé, iínoré de asé añára Rohingyar uore eriya, Rohingyar uore zin de asé ítara hosúri ókkol goijjé, crime ókkol goijjé, iínoré de asé hók añára insáf sai. Yiánor añára insáf sai, yián añára bisar sai, insáf sai, en hoiyó de asé ítara héçe abas tuille buliyóre zana giyé en hoór. Yáni cóto lekédde goto August masor 25 tarikor din Bangladecor maze zennúa uggwá tará, mani uggwá giya goijjé, conference goijjé, ekkán camba goijjé, ibár maze yó u giyari 25 August zibá Rohingya refugee goijjé din manaiyé en hoódde. Ibár maze de zibá tará ekkán camba goijjé, héçe yó de asé Mog bagir gahón tahón Thuima Naingare de loiyóre Daw Aung San Suu Kyi re de loi, de asé Tamada Hong U Win re de, ítara de asé kéngkua goijjé, ítarar hélaf de asé sanda fiya goijjé, edino en hoiyóre lekké. Yáni cóto lekédde Musolman ókkole hoódde decór maze decítta bonibálla, ar de asé ítarar zin right ókkol asé hín faibálla, ítarare de asé Bormar maze de asé zimmadari ókkol hókumotor torfóttu dibálla, izzotor sáñte zai fare fán, ítara cántir sáñte tái faribálla buliyóre de asé, en hoiyóre yar age de asé Thuima Nainge hoilde asé en hoór. Yián ekkán bahana dilo diya. Buzón niya? Te kule hale hotá hoilde mor báiyain, zibá Rohingya refugee camp or maze hortal goijjé, ibár maze de asé ítara zobordos abas tuille. Mog bagi iín óiye de uggwá katel group, ibá uggwá criminal group. Hé, ítarare de asé action luwa zouk, ziín añárare zulum goijjé, añárare kaitté maijjé, iínore añára insáf sai. Ar de asé añárar decór maze añára izzotor sáñte, añárare safety security loi añárar zagar maze añárare foóñsai dibálla buliyóre, zibá ကုလသမဂ္ဂ အထွေထွေညီလာခံ or boitók goríbo Amerikar maze, ibár maze yiánor faisala diya zouk. Hoiyóre ítara aros goijjé en hoódde. Te ere foto ókkol binnar ókkol dóri dóri de asé, ítara bout dilla bout dilla lekké de, endilla dehór bouttu. Te yián mani eddur lekké de eriya. Te baki Rohingya ókkolottu ki gora foribo, ki gora no foribo, te onora de asé báfi sinti goriba, kiyólla yar age hoiyí de asé añí hóboror foila cúruttu, Daw Aung San Suu Kyi ye Arkanor asé de Rohingya ókkolore Rohingya no hoileyó Arkanor Musolman en hoiyóre nam dil de yián uddá. Ei Moge, Arkanor Moge de asé, lekka no gore, ítara kobul no gore. Yián Yíanolla bóli de asé hoto hortal ókkol, hoto fásad ókkol goijjé Moge. Buzón né? Aijja Mog bagiye kobza gorí baade yó Rohingyare de asé Bangali, Bangali, Bangali hoite hoite, ya zettór maze enti Rohingyar bagor fuainde de asé, ciyari kura tuáñr toi toi mara dóijje, hoóde ya tuáñra Arkanor musolman, ó Aung San Suu Kyi ye nam dil de yián hoór uwa. Arkanor musolman tuáñra yián hoiyóre hoór. Ói zonne arekkán kilip fúni dilo, hoóde Thumia Nainge hoóde Arkanor musolmanore hoóde e decót banaibálla, e decót de asé hókumotor zimmadari ókkol dibálla, decór maze cánti anibálla, endilla zedún de asé giya ókkol asé, rait ókkol asé, hín dibálla bóli hoóde yar age hoóil de asé, hín ebbe gura misá hotá hoóile hín de asé, hábor bure hoiyé de, uore dibálla hoiyé de no, ítara plan loi hoóde hono dibo de no. Hotá buzón né, hín eçé, taráttu hoó forer baile, tarar moksod hásil goríbolla endilla hoór de. Te hín kiyór zoriya hoór né, fiçar zoriya, fiçar zoriya. Buzón né, ar dháwattu ibá boiçókor, ibár maze asé ítara Rohingyar activist ókkol dóle mili, ella héçe Mogor, Mog bagi ókkolor háto asé héçe. Buzón né, héçe Mog bagi ókkolor héçe de asé hotá hín ó uçít fare. Te Rohingya ókkolor murubbi ókkole de asé Amerika loi mili, Mog bagi loi mili de asé, Mog bagire, hé, Rohingyare de asé gulam banai di, zene héngori dibolla faisala no lo fán, hé, loi no fare fán, yián ekkán beci sokto, zobordos ham óiye, Rohingya refugee camp or maze ziyán abas loile ítara hotá buzón né. Te muúmikká óinna de asé, añárattu báfi sinti gore, añárar mani, e wokto ibár maze hamot aiyé fán, héngori añára ham goijjum, mon mani mon góth ham añára de asé no goijjum, ziyánor zoriya Rohingyar mani mamlar uore, Rohingyar de asé, case or uore de asé, honokkán de asé, dabbo no aiyé fán, honokkán pressure no aiyé fán, honokkán onno kessú no aiyé fán, añára endilla ham no goijjum, golot ham no goijjum, bazi ókkol. Ziyán goijjum, kanuni goijjum, duniyai yíanore kobul goré fán.